מצווה לחלל את השבת להכין תכופות ולהביאם דרך רשות הרבים לצורך חולה שיש בו סכנה. Un malade où il y a un risque, où le pronostic vital est engagé, il y a un risque de mort, donc il y a une mitzvah d'être mechalel Shabbat. C'est pas qu'il y a un éther, c'est une mitzvah d'être mechalel le Shabbat, de profaner le Shabbat pour sauver la personne qui est en danger de mort, que ce soit une maladie ou autre chose. Même si c'est pour soulager sa douleur, on a le droit de profaner Shabbat, bien que il peut malgré tout vivre avec la douleur. Mutar lechalel alav et Shabbat. ורשאי רופא לחלל שבת אפילו לדברים שאין במניעתם סכנה, אלא רק להקל עליו את ייסוריו ומכאוביו. מכל מקום אחד אפשר, דברים אלה שאין במניעתם סכנה יעשו אותם על ידי שני אנשים כדקיים להלן, בעשותה, יחיד שעשה חייב, שניים שעשו פטורים. Alors, Chazan Ovadia מביא את המגיד משנה פרק ב' הלכה י"ד, שזה מקור הלכה שאפילו בדברים שאין במניעתם סכנה מחללים. Donc aussi מדורה לחיה, מה זה חיה? זה la femme qui accouche. אפילו במות החמה מפני שהצינה קשה לחיה, הרבה במקומות הקרים. אבל אם עושים מדורה לחולה להתחמם, אבל אין עושים מדורה לחולה להתחמם בה. הקיז דם ונצטנן, עושים לו מדורה אפילו בתקופת תמוז. Alors אומר הרב המגיד, alors, עושים מדורה לחיה, אבל אין עושים מדורה לחולה להתחמם בה. מדבריו נראה שסובר כדברי רבנו, הם בחולה שאין בו סכנה ודחק באפשר דעיד בפרק יום הכיפורים. וכבר כתבה רבנו למעלה בראש הפרק בדין חולה שיש בו סכנה. וכן נראה מדברי הרע ז"ל, דלחיה כל 30 עושים לה מדורה, כל 30 לעניין מדורה חולה שיש בו סכנה. ואני הייתי סבור לפרש דחיה דווקא בתוך 7, כמו שכתבתי למעלה, וחולה לדעת רבנו אפילו יש בחולי סכנה, אין בצינה סכנה ואפשר בבגדים, ומחללים לוחמים מלתר אחריתי. ואין דומה לעשיית מדורה, אבל אני מבטל דעתי מפני דעתו, לפי שאם הוא יש בו סכנה, המשמע דלכל צרכיו מחללים, אף על פי שאין במניעתם דבר שעושים לו סכנה. Voilà, ça c'est la phrase clé du Mishneh. Mi שיש בו סכנה, quelqu'un qui est en danger, quelqu'un dont le pronostic vital est engagé, qui a une maladie ou qui arrive à un accident où le pronostic vital est engagé. Donc on peut être Mechalel Shabbat, même pour les choses qui ne représentent pas un danger vital, comme par exemple la douleur du patient, la douleur du malade, on peut être Mechalel Shabbat. Et Kol Tzracha Mechalim, Afalpi she'en b'minyatam davar shosim lo sakana. Mais encore une fois, il faut qu'à la base ce soit quelqu'un qui ait le pronostic vital engagé, quelqu'un qui soit besakanat nefeshot, qui est pikor nefesh. Voilà. Bon, après, c'est une marloquette rishonim en fait. Est-ce que Shabbat outra ou des chouya? Est-ce que Shabbat c'est juste qu'il faut on repousse les interdictions de Shabbat, ou est-ce que non, Shabbat est complètement toutes les interdictions sont complètement levées? Est-ce que c'est outra avec un tav, ou est-ce que c'est des chouya? C'est juste que les interdictions de Shabbat sont repoussées, ou est-ce que les interdictions de Shabbat sont complètement levées? Alors là on a une tchouva du Maram Rotenburg, alors qu'il dit comme ça. ומה שיקשייך מותר לשחוט לחולה בשבת שיש בו איסור סקילה. מותר שיקנו לו נבלה. C'est mieux de lui donner de la levela, shirak belav, c'est juste un lave de manger une levela. Alors que Shabbat c'est sur skila, c'est la peine de mort, c'est très grave. Alors pourquoi est-ce qu'on est chochet le jour de Shabbat pour un malade, pour que ses aliments soient cachers? On n'a qu'à lui donner une bête pas cachère, que c'est beaucoup moins grave que de faire la shrita un jour de Shabbat. Inami nomar le goy. שינחור עופות, זה לא אסיר אלא מדרבנן. דין שחוטה לעוף מן התורה. אלא יש לומר כיוון דהתורה
tira lanu ochel nefesh. Les didan, donc biyom tov, זה כמו חול, לגבי אוכל נפש, שמותר קוראים לך. השנה בשבת, כיוון פיקוח נפש, ילפינן, במסכת יומא, דשרה, וכל מלאכה לחולה שיש בו סכנה, מותרת כמו בחול. Voilà. Donc le Maharam et Rothenburg pense que Shabbat Outra Betzibour. Mais par contre, le Rashba, lui, pense que c'est le Dechouya. Rashba, donc il ramène justement au Mevi et Maharam et Rothenburg. Aval ou Sover, Shabbat Dechouya. Comme Domish Halacha Keman Damar, Shabbat Dechouya. Hi, Velo Outra. Mais comme Koshen Sham Nevelam, Renan, les Goy, les Shrot, Kevan Shi Dechouya Etzlo. Voilà, donc c'est une marloquette. Bon, il y a d'autres Rishonim, hein, on ne fait pas toute la liste des Rishonim, mais il faut retenir que c'est une marloquette Maharam, Rothenburg et Rashba. Alors, comment le Shulchan Aruch a tranché? Donc, a priori, il a tranché que Outra. Pourquoi? Alors, Shkar Sif Dalet, puisqu'il est écrit dans le Shulchan Aruch, Maka Shel Halal, En Tzarich Omed, Shafilu En Sham. Bekim, Vechole, Eno Omer Klum, Osim lo Kol Sheregilim Lasot lo Bechol. Kol Sheregilim, tout ce qu'on a l'habitude, Mashma, Afilu Dvarim Shen Beminiatam Sakana. Donc, a priori, il a tranché comme le Magid Mishneh que Shabbat Outra avec un tav. Aval Kesheyodeim ou Makirim Beoto Chol Yishememitin, En Tzarich Chilul, Asur Lechalel Alav, Afapi Sheimaka Shel Halal. Voilà, donc ça c'est la Raaya. De Rabbi Betzalel Shulti. Je pensais que je suis le relais chez Bosakana, comme ma chérie Gimla Sot Lobechol, il nous a fait picher une beminiatan, a fait picher une beminiata d'Avarou Mishum Sakana, comme je catave ma Genram Sham, à quoi des surallés, les Shabbat Outra, les gammes, et Nefesh. Mishum Achi, pas ça, comme ça il pense Rabbi Betzalel Shulti. Que dans Ilchot Brachot, Bisiman Kuf Tzadik Vav, Shlaf al Pisha, Ochel Avar Yisurin, ou Mevarich Halam, Mekom Sakana, Mevarich Halam, Mishum Shayisurim, ou Trou les Gambe Koch Nefesh. Al Ze Omer Arav Ovadia Yosef, ou le Fi Amour, Adain, Yesh Lechalek, Ben Shabbat, les Charisurim. Puisque Shabbat c'est différent Outra pour un Cholé Sheshbo Sakana, alors que le Brachot, on ne sait pas.